see toimus kuskil 1940. aastate lõpus, täpselt seda ei tea. Vanaisa juhatas selle ajal Eesti Raadio Jazz-orkestrit ja nad sõitsid pidevalt mööda suurt Nõukogude Liitu ringi. Ja tavaliselt see käis niimoodi, et õhtu sõideti rongiga Moskvasse, päev otsa oli Moskvas vaba aega ja siis õhtu sõideti kuskil järgmisesse kokku edasi. Ja tol päeval vanaisa läks suure teatri pillimeistrite juurde, kus ta käis ka tihti, sest ta oli tolleaegselt kõige mõnema pillimeistrit, et lasta oma tolleaegseid olemasõnavaid pille puhastada, äärestada, timmida. Ja talle pakuti müüks seda Mancini pilli, mis oli uskumatu. Summad ei tea, tolle aja kohta ka kindlasti kosmilised. Pankas ei olnud, kus laenu võtta, aga oli palju häid sõpru, interpreete, tuttavaid. Et vanaisa seal ühe päeva jooksul jooksis Moskvast ühest korterist teise ja korjas selle cashi kokku nii-öelda tolle ajal ja sai selle pilli endale. Järgmine päev kuulis selle pilli olemasolust David Oistra, kes enamus teavad oli tolle ajal nr. 1 viiuda Nõukogude Liidus. David Oistra läks tagasi selle meistrilt ja ütles, sa pead selle Zaporžnit ära tagasi ostma, ma tahan seda endale. Vanaisa ei müünud seda tagasi. Tänu sellele, et tema iseloomul on see pill meil siin. Me saame seda anda edasi Eesti kultuuride kasutada. Ja nagu otsin, et see oli 21 aastat helisenud, aga ma olen pillid peavad helisema. Kui vaadata metafoorid, on olnud seal sama nagu klassikaliste puitlaevadega, et nad võivad väga ilusad olla, kui nad seisavad seal kandjärjes, kasvatada vetikatesse, metrikarpidesse ja lõpus hävida. Sama on ka panna pilliga, et pill peab helisema, sest täna ongi see päev, kui see pill pannakse uuesti helisema. Andeka noore Eesti interpreet poolt. Kuulaks siis seda.